Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa bihi nasta'in ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin, wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Yang terhormat kapado niniak mamak nan gadang basa batuah, pucuak bulek jo urek tunggang nan dianjuang tinggi di amba gadang, ka pai tampek batanyo, ka pulang tampek baburito. Nan baumpamo kayu gadang di tangah koto, urek buliah tampek baselo, batang gadang tampek basanda, dahan kuek buliah bagantuang, daun rimbun tampek balinduang, nan buah labek dapek dimakan tampek balinduang kapanasan, tampek bataduah kaujanan. Mahukum adia bakato bana, aianyo janiah, tagaknyo landai. Kaampek suku di nagari, nan manjunjuang sako adat. Bila maulana jo tuangku nan tahu di hala dengan haram, sarato sah dengan batal, suluah bendang adaik limbago. Hulu balang jo ampang limo, sarato manti pagawai adat nan baumpamo pagaran kokoh. Cadiak nan jo tahu, pandai nan arih bijaksano. Tahu di angin nan ka basiuik, tahu di ombak nan ka basabuang, sarato dahan nan ka maimpok, rantiang nan ka mancucuak. Tahu di alamat kato sampai, alun bakilek lah bakalam, bulan lah sangko 30. Alun diliek lah dimakan, raso lah tibo dalam tubuah. Takilek ikan dalam aia, ikan takilek jalo tibo, alah tantu jantan batinonyo. Nan mudo pambimbiang dunia, nan capek kaki ringan tangan. Capek kaki indak panaruang, capek tangan indak pamacah, nan bahati suci bamuko janiah. Nan tahu di malu dengan sopan, sarato raso jo pareso acang-acang dalam nagari. Sarato kapado bundo kanduang, limpapeh rumah nan gadang, sumarak dalam nagari, hiasan di dalam kampuang. Kok iduik tampek banasa, kok mati tampek baniaik. Ka unduang-unduang ka Madinah, ka payuang panji ka sarugo. Sarato kapado urang banyak, nan tidak baimbau namo sarato basabuik gala, nan di lingkuang barih jo balabeh, di dalam cupak nan jo gantang, di kanduang adaik jo pusako. Ujuik tujuan buah rundiangan, sakiro paham dikandaki. Bahubuangan jo maso nan ditampuah, musim nan tumbuah iko kini. Syariat nyo ado bahakikat, lahia kulik manganduang isi. Lahia manjadi buah ama, dek enggeran sako nan tatagak, koto aman alam santoso, salamaik korong nan jo kampuang, nan aman anak kamanakan. Dunia buliah akirek dapek, sinan mardeko mangko panuah. Di awa kalam nan sapatah, di hulu muaro sani, mintak ampun ambo kapado Allah, maaf dimintak ka nan rami. Biduak Japun handak ka Japun, Cino mamuek pacah balah, ajuang nan dari Luak Jambi. Ampun baribu kali ampun, ampun dimintak kapado Allah, maaf dimintak ka nan rami. Kalalawa di Pulau Rimbang, anak ruso mati tadabiah. Kok gawa mintak ditimbang, kok doso ampun nan labiah. Bukan tambilang manggulampai, tambilang panggali pakuburan. Bukan mambilang tando dek pandai, mambilang ka untuak ka dipasambahkan. Dipanggang-panggang, digatok, dikirai-kirai, dibaka, tatangguak ikan gulamo. Dibilang-bilang, diatok, dikirai-kirai, dipapa, dikambang si tanggo lamo. Tatkalo maso dahulunyo, samusim maso saisuak, katiko langik basentak turun, bumi basentak naiak, lauik sacampak jalo. Tanah darek balun lai leba, nan timbua Gunuang Marapi. Lorong di niniak moyang kito, asa usua kalau dikaji. Di dalam si tambo lamo, si kapia balahan tigo jurai. Sajurai ka Banda Cino, sajurai ka Banuruum, sajurai ka Pulau Ameh nan ko. Pihak di Sutan Marajo Dirajo, taniaik dalam hati, tacito di dalam kiro-kiro. Balayia inyo di maso itu di ateh dandang nan sabuah, cukuik jo cati bilang pandai. Dek lamo dandang balayia, mak, di dalam lauik, barulah tampaklah api takijok-kijok. Gunuang suatu maso itu di ateh puncak Langga Puri, banamo Gunuang Marapi. Sinan sirangkak nan badangkang hinggo buayo putiah daguak, di batu ampa putiah, di bukik patah patigo, banamo Bukik Siguntang-guntang. Dari mano titiak palito, di baliak telong nan batali? Dari mano turun niniak kito, yo di puncak Gunuang Marapi. Basentak turun ka bawah, lah tibo di Guguak Ampang, sinan lagundi nan baselo, sinan pulo bataratak. Sabalun bakorong nan jo kampuang, sabalun bakoto jo nagari, maso badeta-deta upiah, maso bacawan panarahan. Dek lamo alam baputa, mak, urang batambah, kambang juo kamanakan manjadi banyak. Dibuek sawah jo ladang, dibuek adaik dikarang, undang disusun tangkai ciek-ciek, dipaku ka tiang panjang, makanan urang tigo luak. Manolah luak nan tigo? Nan tuo Luak Tanah Data, nan tangah Luak Agam, nan bungsu Luak Limo Puluah. Lalu ka rantau jo pasisia, alam Sarambi Sungai Pagu. Manuruik barih balabeh adat, nan salilik Gunuang Marapi, saedaran Gunuang Pasaman, sajajaran Sago jo Singgalang, saputaran Talang jo Kurinci. Dari Sirangkak nan Badangkang hinggo Buayo Putiah Daguak, sampai ka Pintu Rajo Hilia, Durian di Takuak Rajo. Sipisak pisau anyuik, sialang balantak basi, hinggo ayie babaliak mudiak, sampai ka ombak nan badabua. Siiliran Batang Sikilang hinggo lauik nan sadidiah, Rao jo Mapatunggua sarato Gunuang Mahalintang. Pasisia Banda Sapuluah hinggo Taratak Ayie Itam, sampai ka Tanjuang Samanidu, Pucuak Jambi Sambilan Lurah. Jikok dikambang saleba alam, jikok dibalun sabalun kuku. Tantang nangko basudah kalam, tambo sakiro itu.